Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa salam. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berkat rahmat dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul dalam kajian rutin bulanan di Masjid Al-Hikmah ini dalam keadaan sehat walafiat. Tidak lupa salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya akan membacakan susunan acara pada hari ini, yaitu ada pembacaan ayat suci Al-Quran Surat Al-Ma'idah ayat 77 sampai 72 yang akan dibacakan oleh Rian dan sari tilawahnya oleh Yaya. Untuk jamaah yang membawa mushaf Al-Quran, boleh dibuka bersama-sama. Pengisi materi kajian akan disampaikan oleh Ustadz Haji Eeng Hendi. Beliau selaku Wakil Ketua Pimpinan Daerah Persis Kabupaten Bandung akan menyampaikan materi kajian dengan tema Palestina. Ketiga ada sesi tanya jawab maksimal 2 orang. Keempat ada penutup. Untuk mempersingkat waktu kita mulai dengan pembacaan ayat suci Al-Quran. Untuk Rian dan Yaya kami persilahkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Artinya, aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Qul ya ahlal kitab bila taglu fi dinikum ghairil haqqi wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu katsiran wa dallu an sawaa'is-sabil. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israila ala lisan Dawud wa Isa ibn Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Taro katsiran minhum yatawallawna allazina kafaru. Labi'sa ma qaddamat lahum anfusahum an sakhitallahu alaihim wa fil azabihum khalidun. Walau kanu ya'minuna billahi wan nabiyyu wa ma unzila ilaihi mattakhaduhum awliya'a walakinna katsiran minhum
fasikun. Artinya, katakanlah Muhammad, wahai ahli kitab, janganlah kamu berlebih-lebihan dengan cara yang tidak benar dalam agamamu, dan janganlah kamu mengikuti keinginan orang-orang yang telah tersesat dahulu dan telah menyesatkan banyak manusia, dan mereka sendiri tersesat dari jalan yang lurus. Orang-orang kafir dari Bani Israel telah dilaknat melalui lisan ucapan Daud dan Isa putra Maryam. Yang demikian itu karena mereka durhaka dan selalu melampaui batas. Mereka tidak saling mencegah perbuatan mungkar yang selalu mereka perbuat. Sungguh sangat buruk apa yang mereka perbuat. Kamu melihat banyak di antara mereka tolong-menolong dengan orang-orang kafir musyrik. Sungguh sangat buruk apa yang mereka lakukan untuk diri mereka sendiri, yaitu kemurkaan Allah, dan mereka akan kekal dalam azab. Dan sekiranya mereka beriman kepada Allah, kepada Nabi Muhammad, yang kepada apa yang diturunkan kepadanya, niscaya mereka tidak akan menjadikan orang musyrik itu sebagai teman setia. Tetapi banyak di antara mereka orang-orang yang fasik. Pasti akan kamu dapati orang yang paling keras pemusuhnya terhadap orang-orang yang beriman ialah orang-orang yang Yahudi dan orang-orang musyrik, dan pasti akan kamu dapati orang yang paling dekat persahabatannya dengan orang-orang yang beriman ialah orang-orang yang berkata, sesungguhnya kami adalah orang Nasrani. Yang demikian itu karena di antara mereka terdapat para pendeta dan para rahim juga, karena mereka tidak menyombongkan diri. Shadaqallahul adzim. Jazakumullah khairan kasiran untuk Rian dan Yaya. Mudah-mudahan yang membacakan dan yang mendengarkan mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk acara selanjutnya, kita mulai ke acara inti. Kepada Ustadz Haji Eeng Hendi, kami persilahkan. Alhamdulillahilladzi farada alaina jihad fisabilillah bi amwalina wa anfusina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina asrafu, al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taral mu'minina fi tarahumihim wa tawadduhim wa ta'atubihim kamasalil jasad idastaka udwan tada'alahu syairu jasad bisahari wal hamni. Ikhwatu iman langkung tipayun simkuring muji syukur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, biasa tepung lawung sareng dulur-dulur simkuring nu aya di wewengkon. Perkawis tadi terus diuningakeun asal usul simkuring
margi aya paribaos mun teu apal mah teu wano ngan sim kuring mal nepangkeun deui da atos tadi ini pengatur acara ngan bilih heran ngaran sim kuring teh pun eeng teh kanyaah ti nini jadi sanes ti Xi Jinping sanes ti Cina mari di Arjasari mah aya nyebut engko kuring teh pedah ngaran eeng saurutna orang Cina padahal asli orang Tasik. Nah ihwati iman rahimakumullah, alhamdulillah pangangken di dulur-dulur sim kuring nu aya di wewengkon nu teu boleh sim kuring naneda ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadaya dipaparin magfirah manten. Oge mudah-mudahan urang teh ririungan teh sanes saungkur di ieu saat di ieu tempat. Tapi mudah-mudahan urang sadayana salamina diriungkeun dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Ihwatu iman rahimakumullah, sareng Pak Ade ngobrol sim kuring teh. Nah orang dia mah kieu nitah khutbah teh, nitah ngaji teh geus dialas. Aduh sim kuring nampi player judulna geus ditantukeun Palestina cenah. Padahal mah endek ngebahas eta sim kuring. Tapi teh sawios tawis loma eta teh. Alhamdulillah ya sim kuring mah atoh. Ibu bapak hormatin sim kuring garaduh TV. Jujur ya Bu, nu gaduh-gaduh nu henteu. Gaduh HP. Gaduhnya. Nah, ihwati iman rahimakumullah, hari ini kita sedang dipertontonkan dengan kekejian salah satu umat yang umat itu juga adalah makhluk Allah. Menurut berita lebih dari 9.000 nyawa tidak berdosa melayang. Bahkan ibu bapak berita tadi enjing-enjing sim kuring mah gaduh TV di bumi teh. Sombong. Numutkeun berita dina TV setiap 1 menit 1 orang anak gajah meninggal. Setiap 1 menit 1 orang anak orang Palestina, orang gajah meninggal dunia. Ini tentu adalah duka yang mendalam, duka yang luar biasa. Ibu, bapak, satu acan karena materi eta. Itu saha anu boga perilaku goreng patut gitu teh. Saha ibu? Saha bapak? Israel. Yakin teu eta Israel sim kuring mah teu panuju lamun ibu bapak nyebatkeun Israel. Tah mata kada apal asal usul nyambungnya. Tah termasuk nama Israel itu adalah nama yang dicaplok oleh mereka yang mau ya, mencuci lumuran darah dosanya di balik sebuah nama yang luar biasa. Ibu bapak, lamun ibu bapak uninga, maranehanana teh ayeuna teh keur pasea teh lain jeung batu. Tapi jeung dulurna. Sareng dulurna keneh eta teh. Nu disebut cek bapak ibu Israel sim kuring teh satuju teh. Ya. Jeung orang Palestina teh jeung dulurna eta teh. Cacak-cacakan kadulur komo kabatur kegara uninga eta dulurna Bu sim kuring mah apa ngan teu katalar gitu. Sejenak kita menoreh sejarah yang namanya Israel itu siapa. Nah, maka itu bermuara dari Nabiullah Ibrahim alaihissalam.
Ibu bapak uningan Nabi Ibrahim. Apanya? Tina Quran, tina hadis, oge sok dicarioskeun ku para ashabi. Nabi Ibrahim teh ngagaduhan putra sabaraha hiji? Ti istri sabaraha hiji? Putrana saroleh teu? Saroleh. Tuh bapak mami hoyong gaduh putra soleh kudu ti 2 bibit. Siga Nabi Ibrahim. Saha putra Nabi Ibrahim teh Ibu? Ismail ti Siti Hajar. Ras Nabi Ishak di Siti Sarah, ya. Sejarah mencatat ketika Nabi Ibrahim bersama istrinya Siti Sarah dalam usia lanjut, beliau belum dikaruniai putra. Maka solehah, ya. Istri Nabi mah saroleh Bu, teu beda jeung istri urangnya, sarolehahnya sami. Ya, beda. Siti Sarah merasa dirinya sudah tua, maka mengizinkan Nabi Ibrahim untuk menggauli budaknya yang bernama Hajar. Maka Siti Hajar melahirkan putra Nabi Ibrahim yang bernama Ismail. Padahal usia Nabi Ibrahim itu sudah tua. Sabaraha tahun Pak? Bu, aya nu uninga? Padahal itu door prize tadi nama rek door prize. Usia berapakah Nabi Ibrahim punya putra Nabi Ismail? Cek sim kuring teu dijawab, ada teu ngejawab. Ketika Nabi Ibrahim berusia 85 tuh ya. Tos sepuh. Nah, baru setelah itu ya menyusul lahir Nabi Ishak dari Siti Sarah. Ibu bapak sejarah lah ya nanya ngarah apal runtutanana. Nabi Ibrahim menyimpan kejalmi naon menyimpan naon gitu ya. menempatkan Siti Hajar sareng Nabi Ismail di mana? Di Mekah. Siti Sarah sareng Nabi Ishak di Palestina. Nah, jadi lamun ayeuna perang orang Palestina dan Bani Israel, singkring lebih tepat menyebut Bani Israel, sanes Israel. Dengan orang Arab itu teh dulur kene. Nah, karena Nabi Ismail melahirkan 13 keturunan. Nabi Ismail teh gaduh putra 13. Sahawe namina simkuring teh apa ngan gaduh catatan aya simkuring mah, ari ibu mah teu apa catatan lagi teu gaduh kitu nya. Nah, benten sakedik sareng simkuring. Anak-anak Nabi Ismail yang pertama bernama Nebayot. Nu kadua Lasma, dan Lasma ini satu-satunya putra Nabi Ismail yang perempuan. Nu katilu namina Kedar, nu kaopat Adbel, nu kalima Miksam, nu kagenep Misma, nu katujuh Duma, nu kadalapan Masa, nu kasalapan Hadad, nu kasapuluh Tuma, nu kasabelas Yohar, nu ka-12 Nafis, nu ka-13 Kedma. Jadi 13 putra Nabi Ismail, satu-satunya perempuan. Saha cing perempuan tadi? Hebat urang dieu mah nya. Luar biasa. Da biasa nama dicicingkeun di tempat geus poho. Nah, ke-13 ini melahirkan suku bangsa Arab. Jadi suku bangsa Arab yang dari dulu sampai sekarang ada itu turunan Nabi Ismail. Nah ihwatu iman rahimakumullah, Nabi Ishak punya putra berapa? Sabaraha hiji putra Nabi Ishak? Duka tuh ya. Nabi Ishak ngagaduhan putra 2. Nu kahiji nabina Is atau Nabi sok disebat Esu. Tah Is atau Nabi Esu ini
menikahi Lasma. Lasma teh putra sahabu Nabi Ismail. Jadi putrana Nabi Ishak menikahi putrana Nabi kurang kumaha gulangkep kadu duluran teh gitu ya. Matak itu lain jeung batur. Ya. Itu sadudulur. Nah, kemudian Nabi Ishak juga mempunyai anak bernama saha? Yakub. Nah, Yakub inilah yang kemudian mendapat gelar, mendapat lakob, lanian, lakob itu bahasa Cibuntu mah Israil. Dalam bahasa Ibrani, Israil itu berarti pilihan Allah. Matak simkuring naros anu ngabante orang gajah orang Palestina teh saha? Israel. Ari Israel itu pilihan Allah, mah pilihan Allah itu patuh. Mata kirang satuju teh simkuring teh kitu. Nah, iwatu iman rahimakumullah. Kemudian Yakub ini punya keturunan. Ya silsilah heula ngarahapal. Silsilah heula. Nabi Yakub atau Israel ini punya keturunan dari istrinya yang pertama. Tuh curingat bapak-bapak berarti leuwih ti hiji lamun disebutkan istri pertama mah. Istri yang pertama, istri Nabi Yakub saha namina? Ari istri Rapi Ahmad saha? Ai ka pamajikan si eta apal. Istri Nabi Yakub teh nu kahiji namina Siti Lea. Tapi sanes orang Cihamplas katanya. Lea Jin. Di Siti Lea gaduh putra genep. Nah, janten Nabi Yakub teh di Siti Lea gaduh putra sabaraha genep. Nu kahiji namina Robin. Ini yang melahirkan bangsa Rubini. Nu kadua Samaun. Ini yang melahirkan bangsa Simeone. Nah, letak pemain Itali aya David Simeone. Nah, juga nama putrana Nabi Ishak. Nabi Yakub. Nah, yang ketiga namanya Lewi. Nah, dari Lewi ini melahirkan bangsa Lewia. Dari suku bangsa inilah Nabi Musa dilahirkan. Tuh, jadi Nabi Musa ge sami Bani Israil. Kemudian yang keempat Yahuda. Nah, Yahuda ini melahirkan bangsa Yahudi. Tadi terus diawaskannya kurang kali. Latajidanna asad dan nasi ada watalil ladzina amanu alladzina Yahuda. Nah, itu dia cikal bakal. Anu kalima putra Nabi Yakub teh Ishar melahirkan suku bangsa Ishahariyah. Nu kagenep namina Jebulon melahirkan suku bangsa Jablani. Eta teh nu kahiji, Ibu. Ya. Istri Nabi Yakub anu namina Siti Lea. Nu kadua istri Nabi Yakub teh namina Siti Rahel. Ari Siti mah sebutan orang Cibuntu lah, orang Kabupaten Bandung. Aya dina basa Arab mesti nami Siti. Ngan dia mah pangangken panyanjung gitu nya. Sok ngago Siti orang Sunda mah. Jantan istrina Nabi Yakub nu kadua teh namina Rahel. Dari Rahel ini melahirkan putranya dua, saha putra Nabi Yakub nu dua. Tuh nya terkenal nu dua mah. Pergi gampil dakur dua. Yusuf melahirkan suku bangsa Yesepi. Dan yang kedua Bunyamin melahirkan suku bangsa Benyamin. Suku bangsa Benyamin. Nah. Tak eta teh janten sabaraha Ibu? Di etang tuh tadi genep tambah 2 8. Aya keneh. Nah, aya keneh. Nah,
para nabi itu pada saat itu belum ada istilahnya pembebasan perbudakan. Siti Lea gaduh budak. Ya. Mun ayeuna pembantu tapi langkung ti pembantu udah. Mina kayak budak. Mamluk artinya yang dimiliki. Siti Lea gaduh budak namina Jilfa. Nah, karena ingin menghadiahkan Siti Lea itu kepada Nabi Yakub, kepada suaminya, ya. Jadi ku solehahna istri Nabi mah mere hadiah teh pamajikan istri sok ibu orang dia solehana siga istri Nabi Yakub teu aku teu gitulah. Lamun hoyong solehah siga istri Nabi Yakub bapak abi tos milihkeun kanggo bapak mangga eta mah dianteur ku abdi ya jauhan. Boro-boro istri orang dia istri ustad gitu gitu. Nah, dari Silva ini Nabi Yakub mempunyai anak dua yang bernama Gad menurunkan bangsa Gadiani dan yang satunya lagi Aser menurunkan bangsa Aseria. Kemudian Siti Rahel teu eleh geleng sami gaduh budak. Nah, namina Bilha dihadiahkan ke Nabi Yakub. Jadi Nabi Yakub mah gaduh istri dua, kenging hadiah dua. Tuh, jadi beli dua dapat dua. Nah, dari Siti Bilha melahirkan anak namanya Dan. Dan dari Dan ini melahirkan suku bangsa Dani. Kemudian yang kedua suku namanya Naftal, melahirkan suku bangsa Naftali. Sabaraha putra Nabi Yakub. Sabaraha? 12. Ya, 12. Ya, genap ditambah 2 ditambah 4. Oh, alhamdulillah konsentrasi. Wah, lamun dorpes mah geus beak. Nah, ihwati iman rahimakumullah, yang ingin saya ajak Bapak Ibu mengajak kepada cara berpikir dan mengarahkan berpikir tong disakompet daunkeun. Jadi yang namanya Israel dalam pengakuan mereka sekarang ini belum tentu semuanya sama bejat jahatnya. Ibu bapak dina Quran tos netelakeun nalika Nabi Yusuf satacan kana Nabi Yusuf kecil pada saat itu sudah kelihatan pinabieuna teh matak dipikanya kuramana saha ramana teh tadi teh. Nah, Nabi Yakub pan dina Quran dijelaskan mereka saudara-saudaranya mengajak Yusuf untuk berburu. Terus Nabi Yusuf diasupkeun kana sumur. Tuh nya cikal bakal teh geus aya ti baheula. Saha eta teh? Sanes Bunyamin man teu bager. Yahuda dan kawan-kawan tadi nya. Nah, jadi nu jahat teh nu boga tabiat goreng patut di turunan Nabi Yakub teh Yahuda yang melahirkan bangsa Yahudi. Allah sudah menetapkan di dalam Al-Quran yang tadi dibaca oleh Ananda kita, la tajidanna asadan nasi. Kamu pasti akan mendapatkan orang yang paling keras permusuhannya lilladzina amanu terhadap orang-orang yang beriman, alladzina Yahuda walladzina asrafu. Orang-orang Yahudi ti saha tadi turunan saha ti Yahuda dan orang-orang yang musyrik walladzina asrafu. Nah, ihwati iman rahimakumullah 12 anak Nabi Yakub disebut Bani Israel. Margi Nabi Yakubna disebut Israel. Pilihan Allah teh Nabi Yakubna anak-anakna macan tantu. Siga pan aya sebatannya Nabi Ibrahim naon sebatanana? Khalilullah. Naon Khalilullah teh? Kekasih Allah.
Nabi Musa cingbu resep ari ngaos mun aros ka ibu-ibu sok silih harulang gitu tah. Terus ngahulang teh sing salerenge gitu tah. Bari teu ngajawab gitu teh. Beda jeung bapak-bapak mah ibu, bapak-bapak mah mun di pasian patarosan teh ngaharulang. Red ka sisi ka gigit ngajawab henteu. Jadi sarua itu ngajawab nama gitu tah. Nabi Musa dipaparin landian teh nyaeta kalam mulo. Naon sebabna kalamulo? Margi Nabi yang diajak bicara langsung di Bukit Sinai. Nah, Nabi Muhammad naon? Nabi Muhammad Nabi urang apa? Habibullah. Ya sami Habibullah teh sareng Khalilullah. Kekasih Allah. Saha nu kekasih Allah teh? Nabi Muhammad. Nah tuh turunanana meni hayang disebut Habib teh. Pada ngaku ya Habib naon gitu tah ya. Samarukna nerapna landian eta teh sarua jeung nu boga landianana. Seperti itulah Israel yang sekarang, Yahudi khususnya ya, berlindung di balik nama suci. Ya. Tapi ibu bapak nu ngaranna di negeri Israel bukan Yahudi saja, ada bani-bani yang lain, ya. Termasuk mungkin dari suku bangsa Benyamin, Yesepi, nah Isaria. Boleh dibuktikan di media sosial yang berdemo atas tindakan orang-orang Yahudi Israel itu bukan hanya di luar Israel saja, di dalam Israelnya sendiri sekarang banyak yang menuntut ya, pengunduran diri Benyamin Netanyahu. Benyamin Netanyahu. Bahasa Sunda nama itu teh. Bahasa ditu nama Benyamin Netanyahu. Bahasa urang mah Benyamin Netanyahu. Nah inilah bukti bahwa kade urang bisi nyakompet daunkeun. Dasar Bani Israel mah gerjul pan Nabi Musa teh Bani Israel. Nabi Yusuf teh Bani Israel. Benyamin teh Nabi Israel. Nabi Zakaria Bani Israel. Terus Nabi Yahya ya, Bani Israel. Nabi Isa Bani Israel. Nabi Muhammad Bani Ismail. Sanes Bani Israel. Ya. Nah, iwatu iman rahimakumullah. Jadi jelasnya ini mah ulah gampil tutuduhan. Nah, iwatu iman rahimakumullah, kekejian ini kenapa terjadi? Iya mah ibu bapak, di satu sisi umat mukmin memang dihadapkan kepada sebuah fitnah. Lain ti Yahudi wae. Kada ya? Keur nganelan katauhidan urang kudu siap hiji waktu lamun urang menang bencana siga orang Gaza, orang Palestina ayeuna. Siap teh ibu. Bade ngarobah agama moal mun ku sipuring diwartoskeun kitu. Atuh di kitu mah mending pinah deui we agama teh. Nah, ya karena terlewas ya mah. Ikhwati iman rahimakumullah, di dalam surat Al-Buruj Allah sudah menyatakan jauh sebelum peristiwa hari ini bahwa orang-orang mukmin itu kerap dianiaya, dikenakan bencana, alasannya cuma satu. Wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Orang-orang mukmin itu disiksa, naqama, disiksa, dianiaya, satu alasannya, karena mereka beriman kepada Allah. Jadi hiji waktu ibu bapak tong aneh, lamun urang menang katengeunah lantaran urang nyekel delek keimanan. Resiko harus. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, kunaon orang Gaza, orang Palestina, ya. Mereka bertahan di sana. Mereka bertahan di Palestina. Kalau di Palestina teh belah mana Cibuntu. Ibu bapak aya nu ninga. Yes, garah apa lebahna gitu nya.
Kenapa kita harus menyuarakan kepedulian terhadap orang Palestina, orang Gaza? Margi lekat sejarah dengan orang mukmin, orang muslim. Tidak bisa dipisahkan. Yang pertama tadi, bahwa Palestina itu adalah negeri para nabi. Kan tos ditataan di tadinya. Negeri para nabi. Yang kedua, sejarah Palestina itu tidak bisa dipisah, apalagi dihapus dari umat muslim, dari umat mukmin. Bukankah ketika Allah pertama kali menurunkan perintah sholat, dari mana ke mana perjalanan Isra Mi'raj? Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ila masjidil aqsal ladzi barakna haulahu. Masjid Aqsa di mana, Ibu? Di Palestina, ya. Tanu ayeuna kerame. Dan negeri yang dibarakahi oleh Allah. Ya. Negeri tempat singgahnya Rasulullah ketika akan menerima perintah sholat. Bahkan dalam sejarah disebutkan Rasul pernah mengimami sholat di situ sebelum Mi'raj ke Sidratul Muntaha. Jadi itu Bapak Ibu sejarah yang sangat lekat dengan hati mukmin, hati muslim. Tidak bisa kita pisahkan. Sekali ada yang mengganggu, maka seluruh hati muslim terganggu. Eta hubungan emosional. Terus salajengna, kenapa Baitul Maqdis itu menjadi sangat penting bagi kita? Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, Rasul menyebutkan sholat di masjidku 1000 kali sholat dari masjid-masjid kalian. Ganjaran teh Ibu, mun sholat di Masjid Nabawi, Masjid Madinah 1000 kali. Ganjaran teh di Masjid Al-Hikmah. Kecuali di Masjidil Haram 100.000 kali di masjidku. Sok kabayang Bu. Sabaraha kali Masjid Al-Hikmah teh salat di Masjidil Haram. Dan di Masjidil Aqsa 500 kali ganjaranna teh. Tuh matak simkuring teh ka masjid 3 tahun makeun we dudak kamari geus di Masjid Nabawi. Ikhwati iman rahimakumullah, dan Masjidil Aqsa inilah setelah Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, maka arah kiblat itu sekitar 16 atau 17 bulan mengarah ke Masjidil Aqsa. Baru setelah perintah dari Allah untuk memalingkan arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram, maka robahlah arah kiblat itu. Matak di Madinah aya disebut Masjid Kiblatain. Masjid dua arah kiblat. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, tidak cukupkah itu? Ya. Masjidil Aqsa dan Palestinanya menjadi hubungan emosional bagi kita. Bagi seorang mukmin, sebagai seorang muslim, tanah Palestina tanah para nabi, tanah Palestina tanah suci, karena ada masjid Baitul Maqdis, ai Baitul rumah Maqdis yang disucikan. Akankah simbol-simbol kesucian Islam ini dengan leluasa diobrak-abrik oleh orang-orang jahat, tangan-tangan zalim? Nah, urang cicing wae. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, ya. Yang namanya Palestina tidak habis ceritanya di sini. Ya. Ibu, bapak bisi jauh teuing sejarah Qasasul Anbiya, sejarah perjuangan siapa teh? PSPB. Pendidikan Sejarah Perjuangan Bangsa. Tahun 1945, Insinyur Soekarno memproklamirkan kemerdekaan Indonesia. Siapa negara yang pertama kali mengakui kemerdekaan Indonesia? Palestina, itu Arab. Ya. Nah, ibu, bapak, banyak sekali hubungan sejarah, hubungan emosional antara kita dan mereka.
Dan Bapak proklamator kita, sepanjang Palestina belum merdeka, maka Indonesia harus ada di belakang. Ini Indonesia teh saha? Urang, diantawisna orang Cibuntu. Ya. Nah, ihwati iman rahimakumullah, maka saya sering katakan, berbicara masalah Palestina bukan hanya sekedar pembicaraan masalah Zionis Israel. Bukan saja permasalahan masalah gajah, tapi ini adalah berbicara tentang kita. Di mana kita posisi berada saat ini ketika media sosial, HP, YouTube, TikTok, TokTok, terus televisi menyiarkan itu. Nah, urang rek hare-hare. Padahal kata Rasul, kamu akan melihat bagaimana muslim, mukmin dengan mukmin itu dalam urusan berkasih sayang. Mukmin dengan mukmin dalam urusan saling menyayangi, saling memperhatikan. Ibarat satu tubuh. Kalau ada bagian tubuh yang sakit, maka seluruh tubuh akan merasakan sakit. Ibu, bapak lamun cingir hihileuden, nah cingir unggul ngaros ripuh teh henteu mastaka nyut-nyutan ya tuur ngadak-ngadak ngalalaper satu padahal mah penyakit teh hihileuden dina cingir ya. Nah, ihwati iman rahimakumullah, maka yang jadi pertanyaan kita, di mana kita hari ini? Geus puguh da tadi mahnya orang Gajah mah dibombardir. Kotanya hancur, anak-anaknya gugur. Dari 9.000 lebih itu, yang mayoritas yang gugur itu anak-anak dan kaum wanita. Ya. Kalau berbicara masalah perang, apakah Palestina atau Gaza hari ini dengan Israel yang mengaku Israel hari ini adalah sebuah peperangan? Tidak, kalau menurut saya bukan peperangan. Ini adalah murni genosida, ini murni pembantaian. Karena perang itu ada aturan perang. Jangankan aturan muslim. Pan perang mah teu meunang ngabunuh budak, teu meunang ngabunuh ibu-ibu, ya. Kecuali ibu-ibuna ngawas seragam tentara. Ya. Tidak boleh membunuh wanita, tidak boleh membunuh tawanan, tidak boleh membunuh orang yang lagi dirawat. Sok ayeuna ibu berita berapa rumah sakit dibombardir, termasuk rumah sakit Indonesia yang ada di Palestina. Jadi apalagi kalau ini bukan sebuah kekejian, jadi apalagi kalau ini adalah bukan sebuah kesombongan dari ulah makhluk Allah yang bernama Yahudi. Ibu ngaraos emosi teh henteu kuno eta urusan urang. Nah, ihwati iman rahimakumullah. Ya. Orang Aryasari ya, simpuring di Aryasari. Ketika bercerita masalah Gaza dan Palestina, dalin ayeuna wae Bu, tahun-tahun kapengker oge. Aya anu wanian, ya, mantan preman. Mantan preman, ieu mah. Mantan mah berarti geus eureun tina preman. Ustaz cenah aing mah. Waalaikumsalam. Ustaz cenah hayang ngabela umat muslim di Palestina. Daftar, ka mana cenah daftarna? Mangga teangan cek simpureun teh, ya. Kan aya dicarek mah Bu, mantan preman itu dicarek, ya. Meunang cenah manehna teh aya di sebuah penampungan. Ibu, bapak naon syaratna? Balik deui ka simpuring laporan, Ustaz terjadi ke Palestina teh. Nah, cek terjadi pandidinya mah gelut tukangna. Senjata bisa cetek apa nya cenangan syaratna teu mungkin cenah bisa dilaksanakeun. Jadi Brigade Al-Qosam pernah dulu membuka lowongan orang Cibuntu bisa nuarek ngilu jihad kan itu. Kan syaratnya setiap malam tidak pernah putus tahajud. Terus hafal 30 juz Al-Qur'an. Ngelai gitu kan sugan teh cenah bisa gelut gulat atau naon syaratna teh. Tidak.
Karena bagi mereka itu, perang itu bukan hanya show of force, bukan hanya pamer kekuatan apalagi kesombongan, tapi mereka sudah memahami perang itu adalah jihad fisabilillah. Punten ya mabari naros ka urang Cibuntu aya nu lebet syarat ganggo diberangkatkeun jadi brigade Al-Qasam. Bujeng-bujeng bapak simpuring kita asup. Lalu haruskah kita berpangku tangan, diam saja, melihat saudara-saudara kita dibantai oleh orang-orang jahat, orang-orang zalim? Tidak. Karena medan jihad itu luas. Ikhwatu iman rahimakumullah, yang namanya manusia hidup itu, manusia sering disebut makhluk harokah. Naon Bu? Harokah. Naon harokah? Bergerak. Jadi manusia itu disebut makhluk bergerak. Jadi lamun manusia dicicingkeun dari pergerakan ring. Contoh, lamun urang gaduh sepuh, ibu, bapak, aki, nini, atau sepuh, urang ngerasa mampu ngurus cek urang teh emak, bapak, aki, nini, abah, uyun. Bapak emak teh tos sepuh ngurus abdi teh nu janten putra bapak jeung emak teh sakitu ripuhna tah abdi airah yang nyenangkeun bapak jeung emak. Sok calik we bapak jeung mama, hoyong tuang nyarios. Hoyong kacai diakod. Pokona mah entong barang damal. Kinten-kinten ibu bapak kolot urang dikitukeun senang atawa ripuh. Baru ujung-ujung senang ripuh. Tetek antos kuring mah nya pun biang tos sepuh. Jaba gaduh panyawat mah cicing jeung abdi. Ieu abdi teh hayang ngabuktikeun namun abdi teh hayang jadi anak soleh. Sok emak hoyong tuang nyarios ka abdi. Sok emak hoyong ka jaman dipangku ka abdi. Ya. 2 poe hayang balik. Kalau nyeri awak sasapu teu meunang. Karena melanggar yang namanya sunatullah manusia itu sebagai makhluk harokah. Nah, harokah manusia itu disebut amalun. Amalun. Apnebi amal. Ketika manusia berinteraksi amal, yang satu dengan amal yang lain disebut muamalah. Quran sering menyebut muamalah manusia itu dengan bahasa lain, yaitu bahasa tijaroh. Tijaroh teh urang masuk artikan jual beli. Nah, tidak salah karena pada hakikatnya gerak hidup kita ini dari gerak hati sampai gerak badannya, hakikatnya sedang berjual beli dengan Allah. Maka kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Ibu bapak, ketika iman sudah bersemayam dalam dada kita, iman kepada Allah, iman kepada Rasul, itu modal jual beli yang utama. Kemudian kata Allah, sok laksanakan tijar, jual beli dengan Allah. Dengan apa? Dengan amwal, dengan harta, dan dengan jiwa kamu. Nu tadi, teu bisa ini perang, teu bisa manggul senjata, sok sanajan keheul ge kasih Yahudi, tapi urang teh bisa kaditu, maka lahan jihad yang lain kita penuhi. Sok jihad kita dengan amwal. Berapa kita punya kekuatan, keikhlasan kita menyumbang saudara-saudara kita yang lagi membutuhkan. Keun bae Bu, 1 miliar ge da diterima. Bahkan simkuring kamari di PD Persis Kabupaten Bandung menggalang donasi. Mengadakan orasi-orasi di tiap-tiap jamaah. Kamari teh Kang, nah ini termasuk grup saya di PD yang meliput. Yang tertampung dana itu
yang lewat PD kemarin sekitar 570 juta. Belum yang langsung ke PP. Jadi kepedulian kita sampai sejauh mana? Jihad kita itu jangan karena tidak bisa ibu-ibu mada mereka Palestina, mereka donawan Palestina itu. Tapi saya punya kewajiban untuk jihad. Saya punya kewajiban untuk bertijarah dengan Allah. Maka saya akan bertransaksi dengan Allah. Tijaratan lang tabur. Dengan tijarah yang tidak akan pernah rugi. Sok atuh mal ya. Tong dianggap alit bu, 1.000, 2.000, 10.000, 20.000, 100.000, 200.000. Mohon itu saurang. Tapi ketika Muslim bersatu, jangankan di Cibuntu saja, jangankan di Kota Bandung kemarin sekitar 400 jutaan menampung donasi. Jangankan tapi ketika seluruh dunia bersatu, maka ini akan jadi kekuatan moral dan material bagi saudara-saudara kita. Dan yang paling utama, ini akan membuka mata mereka, orang-orang Yahudi dan antek-anteknya, bahwa Muslim itu masih ada. Muslim itu masih kokoh, Muslim itu masih bersatu. Kunaon ayeuna manehana waranian. Ibu punten, paling oge cenah. Lamun Gaza digempur, Palestina digempur, paling ge orang Indonesia salah sawiosna muslim terbesar di dunia, paling oge demo, orasi, da mal nepi atuh orasi, misalnya demo mal karasa. Tapi kalau dengan tindakan nyata kita berjihad di jalan Allah dengan maliyah dan dengan jiwa kita, dengan uluran harta dan doa kita. Ini yang diharapkan oleh saudara-saudara kita. Ya. Ibu, ayeuna mah geus kudu sumput-sumput ya. Mun urang arek donasi abi nyumbang 10.000. Mudah-mudahan tina 10.000 ieu seueur baturna keur meuli naon? Lain keur meuli popok pemper sugan tiasa keur meuli rudal. Ya. Karena kalau dibiarkan mereka semakin berani. Nah, ihwatu iman rahimakumullah ya. Dan baik simkuring disebut provokator oke. Siapa yang masih suka belanja dengan produk-produk Yahudi? Siapa yang masih berbelanja dengan senangnya berbelanja ke tempat-tempat yang ada kontribusi dengan Yahudi? Renan lah ya nama. Dan ternyata uangnya itu dipakai untuk membuat rudal, membuat roket. Kita yang dipakai ya nanti dulur orang Gaza, orang Palestina. Nah, ihwatu iman rahimakumullah. Aduh, nya tuh simkuring ge semangat teuing ari. Ketika berbicara masalah Palestina atau masalah Gaza itu sok tara-karaos waktos. Nah, ihwatu iman rahimakumullah. Keunlah anggape ieu mah sesi pertama ya, nu ngalanjutkeun mah nu sanes we. Nah, ihwatu iman rahimakumullah. Jadi yang terpenting sekarang bagi kita, tunjukkan bahwa kita ini umat Rasul. Tunjukkan bahwa kita ini taat kepada Allah dan Rasulnya. Ketika Rasul menyatakan hubungan antara kita dengan saudara kita itu kal jasadil wahid, ibarat satu tubuh, cing naon implementasinya. Ya. Mangga ieu mah galang dana, misalkan ibu bapak teu kada kasim kuring, tong kasim kuring. Ya. Seueur bade ka pemerintah mangga, bade ka ormas-ormas anu dipercanten mangga gitu kan. Tapi bukti bahwa kita ini adalah saudara mereka. Bukti bahwa kita ini ikut sakit seperti sakitnya mereka. Ya. Ibu orang ngan saukur ngeuleuh karunyanya. Sedangkan anak-anak di Gaza itu menangis setiap hari. Tangis tidak pernah putus dari waktu ke waktu, dari jam ke jam. Ibu-ibu merana dan meronta, bapak-bapak kehilangan keluarga. Ya. Itu yang dialami saudara-saudara kita di Palestina. Ya. Anak-anak mencari ibunya, mencari bapaknya sambil luka dan darah yang mereka derita. Ya. Urangan saukur, eueuh karunyanya, ari karunya mah kudu aya aksi. Ya. Kudu aya action. Ya. Naon cing implementasi tina karunya teh
sok atuh teu bisa mereku jihad ku harta, doa ulah putus. Doa ulah putus keur dulur-dulur urang digaja. Nah ihwati iman rahimakumullah bisi kalamian ting waktos awatos kurimahnya bapak-bapak ibu-ibu pamilami ting waktos teh pilih cara rapi dan ucape mas sanes nyarios nu ngadangukeun ibu teu percanten taros ka bapak-bapak hari jumaahan khotib nama model simkuring jangkung gede khotibna teh ibu kur 5 menit katingali ku mustami teh 5 menit kadua ngeletikan khotib 5 menit katilu mah tewas leungit cenah khotib teh duka ka mana hudang-hudang teh ditoel ku nu gigireun kang salat ngajeleng eta teh Bu horejat ngajeleng di sakuriling teh marake gamis bodas Allahu Akbar ieu akhirat teh ibu-ibu ge karunya bilih kitu simkuring mah siap wae duwe kata sabaraha ge ngan bilih cara peun nu ngupingkeun urang teh teu kudu doanya bunya doa khusus kanggo aranjeunna dulur urang di Palestina. Allahumma anjil mustad'afina minal mu'minina fi Palestin. Allahumma ansurul mujahidina fi Palestin wa fi kulli makan. Allahumma ansurul muslimin al mustad'afina fi kulli makan. Allahumma asdud wat'ataka ala a'daiddin minal kafirin wadh-dhalimin fi Palestin wa fi kulli makan. Allahu ya'udu bi aidina ila ma fihi khairul lil Islam wal muslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.